Saramya raris nyawis. Inggih. Riwau sakadi asapunika daging pangandikan Sang Sarama, nuli nyawis né mangkin okan Idané Sang Saramya. Sambil manangis sigsigan. Rikalané Sang Saramya nyawis, kalané punika pih Déwa Ratu Agung. Sinambi nangis sigsigan Sang Saramya. Atur sada kadala. Nuli nangis Sang Saramya, maduluran atur Déwa Ratu pelapan, pelapan atur danéné. Titiang mangkin manuturang. Inggih pidaging nawegang titiang Biang Agung. Né mangkin titiang jagi ngatur uningang buat parindikan titiangé Ibu. Indik titiang ring payadnyan. Né mangkin titiang jagi nguningayang atur, indik pidabdab titiang rikalané titiang wénten ring payadnyan Ida Sang Prabu Janamejaya Ibu. Titiang uning Déwék Ratu. Titiang sampun tatas, sampun uning titiang Ibu. Majeng tekéning padéwékan titiang sané nista. Letuh titiang Ibu. Nénten purun. Clapat, clapat. Riantukan Ida Sang Prabu Janamejaya ngwangun karya agung, nika kemawinan ajerih titiang nénten purun prasangga. Napi malih titiang pacang clapat-clapat irika, Ibu. Titiang rereh genah becik. Nanging keduk punika, Ibu, titiang sampun neliksik ngrereh genah sané singid, ngruruh genah sané becik, Ibu. Maring bujung saru pisan. Samalihnyané sampun titiang ngeniang genah sané becik, genah sané kalintang singid, saru wiakti genah titiang, Ibu. Saking drika titiang ngaton. Wantah magenah ring bucun lapangané punika, Ibu. Mawit saking genah sané singid punika, saking drika titiang waspadayang, saking irika titiang menonton, Ibu. Yadnyan Sang Jana Mejaya. Wantah mawit saking genahé sané kalintang ilid, saking irika titiang matelektek nyingakin pula paliyadnyan Ida Sang Prabu ri kanjekan kamargiang punika, Ibu. Raris rawuh sruta. Ri sadakala titiang mabalih saking genahé sané doh, jeg nuli wénten rauh kantun pasemetonan Ida Sang Prabu Janamejaya sané mapesengan Sang Srutasena. Semeton Ida Sang Prabu. Sang Srutasena punika, Ibu, boya lian wantah kantun kanggén pasemetonan antuk linggih Ida Maka Tedung Jagat, Ida Sang Prabu Janamejaya. Negatek titiang kanti balang. Sapangrauh Sang Srutasenané punika tan ja patakon malih sahasa ngoros nigtig awak tiangé parikosa. Jeg ipun Sang Srutasena nigtig rauhing babak belur barak makaukud awak tiang, Ibu. Jeraken tingkep. Ya.